Ang buji male no, thangsi, thangsi di. Tamo sabo motom suo, tamo, tamo rok, tamo amtwi rok. Ang kum buji manjak liya. O nogo bo, o borok bo kwrwi. O thamla bano tamo hwnwi sai kwlangkha obo. Ang bo kunu buji si maliya bwle. Tamo sabo motom sulaibo tamo. Kunu phano chap si maliya ang. O nogo bo borok kwrwi, o chwrai bo beng thangkha. Oi! Nwng bo tabukno sida yakung okor tang bwlai ni yakung kainwi. Bai no yakung hai. Ang dolo bai nwng bo thana hwn tongmale. Ba, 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 ba. Ba. Ba, ba. Ba, ba. Ba. Ba, ba. Borok sa. O dogra sa. Labar ba de, nwng labar ang sabro. Ora no. Ba, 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 ba. Ba, ba. Ba. Wngkha, tungkle ang thangna. Ko, ta sari kem phano. Wngkha nwng ano labar bang no, labar ma raglak. Semangkha. Ari nwng sari ko phaina bang no ri ri lei. Ta sari ko, wngkha nwng chengra sekar jwna wngkha. Mane bwlai nwng. Ba, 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 ba. Than, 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 kodole. Nwng kus kodole ne, ang thangna. Kebo, kebo ni kodole. Ka, ther pen kala thane. Kodol de. Kodole. Ba, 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 ba. Hai, tamo bwrwi phainani sabani phaiya kosa. Yang le phaidi le ni sao dipor khiring khiring. Le suka bwle somoi loss. Pha phaino phaiya. Sela suka ang boro tongnani. Hai oro mang ba bachai naising tongnani sela ka bwle. Joli kha mendra. Aswk da le phainani, selo soka bwlo naisingma naisingma. O, lama bo to gari se maya hwnkhe ba, himwi se ma phai hwnkhe ba, le nai tei kisa misa ba. Ba, nwng khai dati nano wngkha hadin sao nwng khai leri hayo. O, rohor de rang. Hai, tam thani mo. Nwng ani kaisa samung khai ma rinai. Tam buntwi samung. Nwng o samung khai khe teibo rang manai, o rang tamo aphuru tei mana nwng. Tam buntwi samung ba. Ari kumui songni rang kwbangma. Amo ang tabuk thangwi bwtwi khe chalak khwi na, amo saini manglak borok. Tam buntwi samung rok khaina nang bo. Khwna kumui office thang phuru nwng phabo phaidi aphuru bai bo nogo saichung. Bo office ni phirok phuru hinkhe nwng phat chongkhorwi thang mano. Nini kok bujikha. Phone khwna dosa o phaidi, time ta pokdi. Amswkno kok ang thangkha. Ai rang khe kwlang de de. Akon, kok samung sam pok thang chwng hi. Thangkha akon ang. Mon se je kwbang mana hwnwi khe ba kom da. Hai. Oi, bathakla, oi, bathakla. Bathak ding. Oi, mare. Hagre yango. Mare. Nwng tini phiu kung na ang bai. Tam chirkhok tongjao kho. Chinogo sa phaisa, ha? Ke phai ble. Sa phai besin ro. Tam laisa kumui. Are ang office phaima se, sabjan chwla khoroksa siniya. Gate khulok thango hwnkhe. Amo chini jati biya, gusti biya, sabo? Ang le saimaya kumui, ang thumwi si tongo. Ang ba mamo si song tong bwle no ganti o. Ang tei sa nono amtwi nukna. Nogo siniya borok phaimani. Omo last warning. Ha, nong sipra hanya da. Hai, oi, barkare. Okornya tini. Eh, mare. Ya hala. Mare. Ni tini ka ang phari kale. Tamsa. Tamba. Tamba. Tamba da hinsa tong hunu ano. Tang bahai ma tong. O, nwng amo tang tong sam bisa. Papa nwngni amo tong sam bisa de man. Bisa khamya. Ang bagwino ang sa som kwprap tai mai mui bo som kwprap ma sao. Phone rok bai biyang jani chwla rok bai kok sa. Bini a mai mui songma jaga rogo khel si kwrwi. Nwng ano mokol bai thwngna nukha ba? Omo hai khe tongma sama nwng ano tong khai. Ang kunu samung hamya khaima se kwrwi. Tamo khano? Ama bwrwi hani sini nogo wali kaijak wngo. Ai khe was walaya norok. O, ai khe nong nukhungo wali kaijak sini ta, tamo thang hai se wali kaijak wngo. Tang khai nong tero kok sa tong, baba. Bo hani ati wngkha saya kha ta khe nang tong sa. Are papa, nwng tamo bo chwrai tete nwng togra phirok ni moino, am ni mo sible. Nwng kutul thang sini sin nokni. O ma, tabuk chwrai rok bai songkha thani hwnwi hwnjak su. Bai kumui thang sini ang, tong di aswk naisime sini. Ante amnai chwrai rok ni kok no khata tei di. Hai kumnai ta thang kode. Nono wa sini no. Moi rok nap khe kok sa sa ba. Chwrai belai khe khuk lai kha. Bai kumui, ako nang thang si wano. Thangya mwnai torok di. Torok di mwnai ha. O chwrai bo hai si sao ni. Omo chwrai hai si sao. Nini tam na swk chwrai tei tam tei kok sa okra chakra rok no. Omo nai nwng aswk khata tei di chwrai ni kok rok no. Ta thang di, tongro di. Tei bujiya ta ang ni mwnai. Bai omo chwrai ya, one bura rang ta si. Ahai ya mwnai chwrai kho, bujiya, bujiya kok chwrai rok. Thang sinai bai, thang sinai. Bo thang bura thang. Akon thanga bai. Ta thang ni mwnai. Kono no rino, moi rok nam tei kon kok sao haja. Norok bai ta ang ekdom. Asim de. Hello. Oh. Ang khai tong sing. Nono khatakma hai wngkha le. Char din thang le malaya. Nwng bahai amswk khe tongma khe. Ang le tongwi sai suk kwrwi khe. Ebre khatakmani mano sukha. Tamo hin? Malaina da? O, o. Ba, sabai se kok sai tong sa. Oi ko office ni staff bai se. Office ni staff hingke aswk kunu gonda gonda kok sao haida thajing simi khwlai tongmani hwno hwno. Are bo a je samung rimani bo khlai maya kho, a khaimani bagwi no ano khlai di hinwi sahor tongo ta. Norok office o khe salaiya diba? Salaio, hai phano tak yang personal ba salai kha ta. Mai chaya da, ma mung bai kha. Hinde mai charani. Ako nwng thangwi khurchok tong na ba? Hari ako ta ler di. Ang phai thani. Hello. Akon taisa mali phiun ta. Ako iko mela rok bo gana kaba kisa mela rok bolai na tam hin. Akon ton kha to. Ang maisa ni. Bujikha. Ni ang nono pai lekha babu. Soka se khai pai ni. Oi, ang phone rok nokbo hino. Arek sokka. Nukya. Phone bor tono ba sosiya. Eh, papa, nwng ang phone no? Nukya, ang nini phone no sem tong, o jam sem tong. Eh, bor se tong. Bisna sa ro da nanya gina. Oi, kla, or sila sa. Office than le tong khang. Thang de ko. Thang do. Jai khe tong di. Bono bang ba miya, room bising chim songkhor hajeng sable nung bromo. Thang ka ha. Ang khe kiriya de bo. Miya phuru se romjak tu romjak tu khe khari ma hanya bole. Bwkha bwswk kwlwi kha sai man. Tam tini kisa chwng mana mano. Kwrwi tini ani yago rang, nono bo miya ni rohor pai khe bwla sa. Ang khe tini kisa mana muchungma ta samung nang tongkha. Kwrwi ani yago tini tai. Miya rohorma khe phungsa ni pai thangma khe ba. Miya rohorma namo pai thangkha. O, kumui si bwla sa, tamo biyang ya. Eh, tamba. Hai, sap sap bo mwnai. O, mode kumui. An bwrwi si tamba. Ni bwrwi? Eh. Hai, ang khe nono se. Nini bai no hamjak kwrwi se ang nono hamjagwi rang rok kisa misa chubai tongna ble. Nwng lachiya de, nijini sali rokno hamjaknai jat. Tam hin nwng? Kwcharo ta hapdi. Hapwi biyang biyang nai si. Hapwi tam khainsa. Bejar tong hai se. Wngkha ta wala lasiri kumui. Buini para rogo haino lasima sinjak bui khna kangkai. Hai phano ang khasi hapkhe ang kok manglak. Lasima sinjak nini da. Kumui hai phano ang nono le hamjakma ang lak ta. Bono se hamjago hwnkhe ba. Ihi ihi nwng lachiya da kisa phano lachiya ta. Are nwng tam per per sai tong saro. Ba, mane ang bono na bwswk gwnang hinwi uansuk maya ble. Nwngni kumuino balingo mairung khwiti khwisi hole. Oi, kutuba de ang bwskangni. Nang mwkhang phano ang naini muchungya. Sampil sumpil naini muchung. Thangmani. Hane. Ono nukna. Uff. Huh. Ba, ang oro ani o sali kaisa ni bagwi se ang. Ani o yak bai ang ani bihikno thap puchari kha. Ani chaliya. Abo buisama hai agini mairang no kaham mani. Abo kubui no. Ani bihik no kaham. Hai, tam khasa? Munu. Eh, sade. Ano maaf khairi sidi. Tam bana, nwng tam kuk khai bla ha? Nono ang belai yak tisa sijak ang. Abo ba tamno tongsa hwno, bihik bwsai ba somoyo kok rok salai tani lai thangkha hwnkhe abo yak rok kisa misa tisajak twi phano wngo, kunu wngya bwle abo tamno tongsa. Hakon nwng ano soi soi de maaf khai rikha. Ang aphuru nono maaf khai rikha le, ani no chaliya hinwi. Phano ang niji sak sak belai kheno chikon hinwi uansukjak ta. Kunu ya tangna tongsa borok ba. Nwng tabuk kaham khe tongdi. Hwnkhe ani papa khe beng thangjak. O bwsa nogo no bwle. Ano maaf khai sidi do naithok. Nakar sidi do. Da kon. Nwng bo ta busi do ano tai. Aw.